e, kanu masat kaban nhtoi rai nga ai, anhte yawng hkra kanu ni hpe e myit dum nga na re. Anhte ya mungga hpe e anhte nhpang shi yang, anhte yawng hkra gaw kanu ngu ai lu ni rai na re i. Dai majaw dai ni anhte a myit masin grau rawng kaw na e, kanu ni hpe shagrau sha-ai hku na e, tinang a chyinghkai kanu ni hpe myit dum rai na, anhte mai rawt tsap ai ni mahkra i, manu ai ni gaw hpa n rai, mai rawt tsap ai ni mahkra rawt tsap rai na e, anhte manit 2 anhte kanu ni a matu, anhte myit masin grau rawng mada kaw na, anhte kyu hpyi lam hpe shawng nna anhte jawm galaw ga, ngu na yawng hpe ga saw ai. Anhte yawng rawt tsap na, manit 2 tinang a myit masin grau rawng mada kaw na e, tinang a chyinghkai kanu ni a matu anhte kyu hpyi ya ga. Kanu ngu ai hpe jaw ya ai asak Madu Karai Kasang Wa e, Wa Karai Kasang e, dai ni gaw mungkan ting a chyinghkai kanu ni hpe anhte myit dum ai hte e, kanu ni hpe shagrau sha-ai, kanu masat laban nhtoi hpe e, dai ni anhte KCBC nawku hpung sha ni mung rau sha rai na, Madu Wa hpe chyeju dum ai hte e, dai ni kanu masat laban nhtoi nawku hpung hpe anhte galaw nga ga ai. Wa Karai Kasang e, shinggyim masha 69 hpe kanu ngu ai ahkrit ting kaw na shangai shaprat shangun nna, galu kaba wa shangun ai Madu Wa rai nga ndai law. Dai ni kanu ngu ni hpe jaw ya Madu Wa hpe chyeju dum nga ga ai. Anhte langai hkrai mung, tinang a chyinghkai kanu ni hpe myit dum nga ga ai. Wa Karai Kasang e, nkau mi kanu naw lu ai, nkau mi kanu n nga sai. Rai timung, kanu ni a tsun shara chye matsun maroi ni hpe anhte myit dum nna, dai ni kalang mi hpe anhte a chyinghkai kanu ni a matu mara anhte kyu hpyi nga ga yang, Madu e, anhte myit masin grau lang hpe Madu Wa nang hpaw mada ya na, mu mada ya na, anhte a shagrai gara ai hte e, kyu hpyi ai nsen ga hpe madat mara hkap la shaman ya rit. Kanu ni yawng a ntsa ngwi pyaw kabu gara chyeju hpang da ya nga rit. Dai ni hkam la na mungga ntsa wa chyarum ya rit. Wa Karai Kasang e, ndai ahkying aten hpe Madu Wa dan anhte kyu hpyi ap ga ai, hkap la na shaman ya rit. Tsaw htum ai Madu Karai Kasang anhte Wa e. Amen. Chyeju kaba sai, yawng hpyi ga. Anhte mayat sha, ndai nawku nhpang wa shi shaloi, anhte dai wa sai hpung htum ya shi wa mat ai, anhte kanu kawa hpung sha hpang da bang ja wa na hpung shang wa ai hku re i, dai ni gaw kanu masat laban nhtoi re ai majaw, shi mung myit dum nga ai hku re ai, dai majaw, tsawra ai KCBC na kanu ni mahkra hte hpung sha ni yawng hkra hpe e, kyu hpyi myit dum ya nga ai, ngu ai hpe e, shakram ya rit nga na, shana wa lam hpe e shawng nnan, hpung sha ni yawng hpe e, shara shakram ga hpe e tsun shana ya hku re, shara hku na mung ya, lashu hkungga hpung hpe e pyaw sha, matut na Karai Kasang a magam hpe wa gun hpai nga ai, hkam kaja let, Karai Kasang a magam hpe gun hpai nga ai, nga lam hpe e shana wa hpe e shawng nnan, tsun dan yu hku re. Kanu nhtoi du wa sai nga hte e, yawng hkra gaw, ya ndai gaw, nkau mi gaw kanu tai sai ni lawm ai, nkau mi gaw kanu n tai shi ai, ye, kanu tai wa na ni lawm ai. Anhte langai hkrai gaw, kanu ngu ai ni kaw na prat ra wa ai ni hkrai re ai, ngu hpe anhte yawng hkra myit dum nga na re i. Masha lata a n-gun hka ai, kaje grit nem ai wa rai timung, kaje arawng aya kaba wa rai timung, kaning ngan re tam mada kaba wa mi rai timung, kaje hpaji chye wa rai timung, kanu ngu ai kaw na hpang wa ai hkrai rai nga ga ai, ngu ai hpe shawng nnan tsun yu hku re. Ngai gaw anu hpe i 2012 ning, November shata 12, ya shani anu n nga mat ai i. Dai shani kaw na e, masha ni nu ngu shaga ahkying ten hta e, nu ngu shaga na ahkang n lu mat sai i. Dai ni, ngai du sha n re na gaw law law wa i, Japan mung na gaw du na kanu shamat kau ni grai law ngu hpe ngai myit dum ai hku re. a tsawra myit kanu ngu ai hpe galoi mung dum taw nga. Ngai anu hpe hkri hkri mang mu ai e. Rai timung, mana gaw lak lai hku na ngai mu ai, ngu hpe tsun mayu hku nga, mani manang ni i, masha ni ndai Facebook hkaw e kanu ni a sinna ni mara ai i, dai ni hpe yu ai na i, kanu ni hpe shagrau ai i, tinang a kanu hpe shagrau lam ni hpe anhte hku na shagrau sha-a lam hpe galaw hpe n-gun hta lu ai i, dai hpe yu na grai n-gun lu i. Dai ni na mana gaw ngai gaw kyu hpyi rai na, yup wa shaloi gaw, ngai naw kaji shaloi ngai tsun ga i, ngai singding hkra ngai chye lu ai, ngu na ngai tsun ga i. Anu gaw, anau ni marai jahku ting re ai, ngai gaw kaji htum re ai. Dai majaw, shi chyu gaw, kahpu kana ni marai matsat ting hpe shi jaw lu kau masai. Ngai wa katu dai gaw i, anu a chyu gaw kyip kyip sha re masai i. Dai majaw, shi gaw ngai hpe kaji htum re majaw, matsan dum ai majaw, shi chyu n jahka sa mai ngu na ngai hkum tsun na na. Dai majaw, ngai singding du hkra ngai chyu lu ai i. Dai shaloi mana ngai yit mang mu gaw hpa mu da nga shaloi sha, dai hpe shingran ai rai kun, yit mang rai kun ngai n chye ai. Ngai anu hpe jahkring hkring yit mang mu tim dai zawn e n mu ga. Ngai mung kaji prat de du mat wa i. Mi na ngai, ndai asak sin ning re, tan lahkawng shing de ngai bai du mat wa hku rai nga. Ngai gaw jawng yu na she, akyi lagat wa i, anu na chyu wa lu na lagat wa. Galoi mung ngai dai hku galaw, dai majaw ngai gaw shingran rai sa mai kun ngu na ngai dai hku na, bai myit hta i, yit mang rai kun shingran rai kun ngai mung, atsawm lu ginhka hku rai nga. Jawng wa na bai lagat wa, jawng hte nta gaw ni shim nga ram, tsa na i lam hkawm ra. Dai rai anu gaw, galoi shagu wang chyinghka gaw shi shara ra de hkawm na shi sa nga jang, shani ngai chyu wa lu ai re majaw shi gaw, ngai hpe shawng chyu n shachyu ta shi gara de n hkawm ai e. Mana gaw hpa byin na ta nga she, ngai chyu, anu na chyu wa lu na akyi lagat wa shaloi she, wang chyinghka gaw anu n nga taw e. Masin grai kahpra mat wa e. Masin hta maluk mat wa jang na, dai ni gaw ngai anu na chyu n matut sai ngu na i myit hta wa, grai n pyaw mat wa hku nga, dai ngai hkrap, marawn she marawn hkrap taw nga, ngai chyu lu mayu na hkrap taw nga hku nga. Dai shaloi she, anu gaw nta na pru wa, pru wa na she, dai shaloi ngai gaw grai bai kabu na anu gaw shi chyu hpaw jaw ai, ye. Dai shaloi, ngai mung grai kabu na wa sha, anu na chyu lu taw nga ai ngu gaw bai hprang mat ai, ye. Dai yit mang hpe gaw mu shaloi ngai moi na hpe bai dum ai. Dai majaw, oh, ngai anu hpe dum ai zawn, anu mung ngai hpe dum nga hka ngu na i, myit hta de hku na hkam na lu ai. Tsun mayu gaw, dai ni kanu nhtoi ngu hte anhte yawng hkra gaw kanu lu ai ni hkrai re ai, i kanu ngu ai kaw na anhte nga pra wa ni hkrai re ai. Anhte a shinggyim masha ngu ai hpe hpang dat ya gaw, Karai Kasang ngu jang kanu ni re ai, ye. Dai hpe anhte langai hkrai myit chyum ra nga ga ai. Kanu ngu ai ni a ahkyak ai e, kanu ngu ai ni a tsawra myit hte sha anhte kaba wa ai ni hkrai re ai. Kanu ngu ai a ahkyak ai a majaw, Karai Kasang gaw Madu Yesu Hkristu hpe e, Madu Yesu Hkristu Karai Kasang a kasha re ai anhte yawng hkra chye ai. Rai timung, kanu ngu ai ni a ahkyak ai, kanu ngu ai ni a hpe shareng ai a majaw, kanu a hkritung kaw na Madu Yesu Hkristu hpe shangai shapat shangun ai ngu ai hpe anhte mu lu hku re. Dai majaw dai ni anhte kanu ngu ai ni a shinggyim masha asak hkrung hkawm sa lam hta e, kanu ngu ai ni gaw grai ahkyak nga ai, anhte hku na e grai chyeju dum ging ai ni, grai shagrau ging ai ni re ai ngu ai hpe e, ngai shawng nnan ga nhpaw hku na e tsun mayu hku re. Dai ni na mungga hpe ngai hku na e, shagrau ging ai kanu ngu na ga baw jaw lu da hku re. Kanu law law nga ai e, kanu law law nga ai. Dai hta e, shagrau ging ai kanu ngu ai gaw, kaning re hpe anhte ngu na kun? Mi tsun sai hte maren e, kanu ngu ai ni langai hkrai gaw grai anhte shakawn ging ai kanu ni re, grai anhte a matu magrau ram ai kanu ni re ai. Dai ni kanu ngu ai ni a tsawra myit hpe shawng anhte myit yu ga e. Nkau mi gaw kanu tai sai ni nga, tinang a kasha hpe tinang gade tsawra ai kanu ni chye ai i. Nkau mi kanu n tai shi ai. Rai timung, tinang a kanu kaw na mi ngai tsun ai zawn, kanu ngu ai ni a tsawra myit hpe gade ram hkam la nga wa sai ngu ai, anhte langai hkrai myit dum nga na re. Dai ni hkum gawng re ai kanu ni hpe yu ai shaloi, hkum gawng tinang a kraw kan kata kaw ma hkum nnan byin wa sai nga sha naw, chye ai kaw na i, mu mada lu mung n re ai, i, kaning rai rai pyi n chye ai. Rai tim, sha naw chye ai kaw na e, makaw maga ai, i. Tinang a kraw kan na ma hpe grai makawp maga ai. Sha mayu ai n sha ai, lu mayu ai n lu ai, ye, sa mayu ai hte n sa ai, galaw mayu ai n galaw ai, ye. Tinang a ndai mayu ai ngu ai ndai myit hpe, tinang a kasha hpe tsawra ai ndai hte galai kau ai, kasha hpe tsawra ai. Ngai ndai hku galaw dat yang, nye kraw kan na ma kaw hkra wa na, ngai ndai hku di dat yang, nye kraw kan na ma kaw hkra wa na, dai du sha myit na e, tinang a kraw kan na ma hpe e makawp maga ai. Ya nang gaw anhte hkungkawng di ai kanu ni law law anhte mu na re i? Tinang a, dai hkungkawng di ai kanu ni a myi man nsam hpe yu na ngai gaw grai mung, shanhte hpe yu na grai n hkun lu ai i? Grai pyaw ai tsun tsun rai, galoi mung i? Myi man nsam wa, tinang a ndai ma hkum hpe i, nkau mi kan, kan tsa kau ta mara na, nkau mi gaw kan hpe i nga hpai dan hta i, dai zawn re hpe yu na i, kanu ngu ai tsawra myit wa, ngu na i, myit hta dai hku na hkam la i. Dai hte maren bai shangai shaprat wa shaloi mung, gade machyi ai i, anhte kasha, kashu kasha shangai shaprat ai kanu ni mahkra gaw, ndai lam hpe hkam sha ai hkrai re ai. Dai majaw, ndai kanu ni hte kawa ni kadai gaw grau ai, kadai gaw grau ai nga i, maren sha gaw re ai. Rai timung, kalang lang gaw, kanu ni gaw tinang a kraw kan na ma hpe e, tinang gade machyi na shangai wa i, shangai shaprat dat ai ngu hpe e, hkam sha shaloi gaw, hpa de mung n lu hkalai ai, nga na tsun ai i. Dai majaw, nkau mi nga jang, tinang a asak hpe pyi naw gaw i, nkau mi kashu kasha shaprat ai gaw asak sum mat ai kanu ni pyi nga ai, gade ram du hkra shinggyim machyi ngu ai i, gade ram du hkra machyi ai ngu ai hpe anhte na ga ai, anhte nkau mi gaw kashu kasha n lu ai ni, n lu ga ai ni re ai rai timung, kashu kasha lu ai ni hpe yu nna e, shangai shaprat ai hpe yu nna, gara hku kanu langai a tsawra myit gade ram kaba ai, gade ram shi shagu shaja ra ai, ngu ai hpe anhte mu mada lu ga ai hku re i. Dai majaw, anhte kanu ngu ai ni gaw yawng hkra gaw grai shakawn ging ai kanu ni hkrai rai nga ma ai. Dai hta e, shagrau ging ai kanu ngu hpe anhte bai myit yu ga. Ga Shagawp laika daw kaba 31 kaji 30 gaw, Yehowa hpe hkrit hkungga ai num chyawm gaw, shakawn ging ai num rai nga ai. Shakawn shagrau ging ai num ngu gaw, kaning re num hpe tsun a ta? Dai ni, Karai Kasang hpe e hkrit hkungga ai, Yehowa hpe hkrit hkungga ai num gaw, shakawn shagrau ging ai num rai nga ai, ngu ai hpe e, anhte mungga kaw mu lu ga ai re. Ndai American gumsan magam Abraham Lincoln gaw shi hpa tsun a ta nga yang, Karai Kasang hpe e hkrit hkungga ai kanu gaw da, galoi mung matsan na n re nga na tsun da ai, dai ga hpe hti hkup ai hku re i. Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai kanu gaw da, galoi mung matsan na n re da. Ja gumhpraw matsan yang matsan na, i, shi hta myit ngwi pyaw simsa ai lam hpe e, galoi mung matsan na n re, ngu ai hpe e, anhte mu mada lu ai hku re. Dai ni Chyum laika kaw e anhte yu dat ai shaloi, shakawn shagrau ging ai kanu ni grai raw hkra nga ai, ngu ai hpe anhte mu lu ai. Dai kaw na ngai myi hti lai wa sai Chyum ga lahkawng hta npawt tawn na e, ngai nkau mi a lam hpe ngai tsun mayu hku re. 2 Timohti daw kaba 1 kaji 5 hku kaw mi anhte hti lai wa sai. Ndai Timohti laika gaw, kasa Pawlu hku na e Timohti hpe e ka ai laika re. Dai gaw, kasa Pawlu shi Timohti hpe tsun da gaw, nang hta jung ai e, n sawt ai makam masham hpe mung ngai bai dum nga ai hte da. N sawt ai ngu gaw, ndai gaw tsun yu gaw, e, jet ai e, ya hte shara tsun ai hte maren, jet ai makam masham e, ajet ngu hpe tsun yu ai. Jet ai makam masham hpe mung ngai bai dum nga ai hte, dai gaw na a nwoi dwi Lui hte na a nu Uni yan hta na shawng jung ya nga nna, nang hta e mung ajung nga ai hpe ngai myit taw nga nngai. Timohti a lam hpe anhte chye ai i, kawa gaw Heleni masha re ai i, kanu gaw kamsham ai Yuda ni re. Dai ni kanu hte kawoi dwi a makam a majaw, Timohti gaw Karai Kasang a magam ni hpe gun hpai ai wa tai wa ai. Kasa Pawlu a grai kamram ai wa tai wa ai. Kasa Pawlu daw kaji 6 gaw tsun da ai, dai rai nna, ngai lata mara jaw ai hte, nang hta rawng ai Karai Kasang chyeju hpe nawku shagrung ya na nngai. makam hkri dun nga taw sai. Myi kaw na Timohti kaw makam ngu ai nga taw sai. Dai gaw kanu hte kawoi di kaw na hpang da ya makam. Dai gaw e kasa Pawlu shi tsun ai, dai makam e grau na kaba wa hkra i, grau na grung wa hkra matut na, ngai nang hpe e hpu shagun ya na, nga na ndai mungga gaw tsun da ai. Dai ni anhte kashu kasha ni hpe makam shawng nnan bang ya gaw, kanu ni re, kanu ni re, kanu ni hku na she anhte makam ngu ai hpe anhte hpang wa ai ngu ai hpe e tsun mayu hku re. Dai ni, tinang a pawkan kaw naw rawng ai kaw na, kasha ni a matu kyu hpyi ya ai. Kasha ni a matu kyu hpyi ya ai. Shangai shaprat wa shaloi, kasha ni a matu kyu hpyi ya ai. Tinang a kasha, gara hku kaba wa na ngu ai. Karai Kasang a hpe hkrit hkungga ai kasha tai na matu, kanu ni a kyu hpyi ai nsen, grai ahkyak ai. Ngai kalang mi nang gaw sakse hkam ga ai e. Anhte nta ni kahpu mala grai n hkru ai e. Nang hpa malu masha hpe lusha ai. Rai timung, shi a manaw manang ni yawng n nga mat wa sai. Rai timung, shi gaw grai hkam kaja de, grai na ya chyawm gaw n nga mat wa sai ni. Rai timung, shi grai na hkra asak lu hkrung ai ngu hpe yu dat ai shaloi gaw, shum du kaw e, anu a kyu hpyi ya nsen, anu a kyu hpyi ai, kanu ngu ni gaw, kasha ni hpe e, grau n hkru ai kasha hpe grau na myit kap ai ngu hpe mu mada lu ai e. Dai kasha ndai myit su ai ni na matu gaw nau n tsang ra ai ngu hku na hkam la sa ai ngu shadu ai. Laga ni a matu dai ram n rai timung, tinang a matu ndai gaw n hkru sai, ndai gaw myit n su sai, nga ai hpe e, kanu ni gaw grau na myit dun ai e. Di a matu yup tim sha tim galoi rai timung, dai kasha a matu kanu ni gaw galoi mung myit dun taw nga. Anu, ndai adoi a matu shi galoi mung shi kyu hpyi ya, galoi mung myit dun dat shagu shi gaw ndai, shat sha kaw rai timung, gara kaw rai timung, shi gaw ndai, shi kasha a matu shi kyu hpyi ai, ngu hpe mu lu ai. Dai majaw, anu hpaji n chye ai rai timung, makam gaw grai nga ai e. Kasha ni hpe shi makam, ndai, tsawra myit grai lu jaw ai, ngu hpe mu lu ai. Dai majaw, anu a akyu hpyi ai makam a majaw, adoi gaw, grai shi, shi a prat hta sha gaw le i shi, grai pyaw hku na shi lu nga wa ai, nang hpa malu masha sha timung shi grai pyaw hku na he asak lu hkrung wa ai, ngu na ngai hku na mu mada lu ai e. Tsun mayu gaw, kanu ngu ai ni a akyu hpyi ai, kashu kasha ni gara hku mi rai yang rai, dai ni shingdu kaw na anhte a matu akyu hpyi ya taw nga gaw, kanu ni re ai. Dai ni anhte kaw rawng ai makam gaw, langai hkrai gaw, kanu ni tawk bang ya makam rai nga ai, ngu ai hpe e, ndai mungga hku na anhte hkam la lu ai hku re. Matut na lahkawng hta e mi anhte hti lai mat wa sai Pru Mat Wa laika kaw e anhte mu lu ga ai. Dai kaw e ngai, Pru Mat Wa laika daw kaba 2 kaji 9 kaw na 10 kaw anhte yu ai shaloi gaw, anhte gade a lam hpe mu lu ta nga shaloi, Mawshe a lam hpe anhte mu lu ai. Egutu mung kaw e Israela masha ni grai law htam wa ai. Grai law htam wa na shanhte gaw grai n-gun ja wa ai. Egutu mung kaw Israela masha ni gaw mayam, yam taw nga ahkye ten re, mayam prat kaw nga taw nga ahkye ten re. Rai timung, shanhte ni gaw grai n-gun ja wa ai. Dai majaw, Egutu hkawhkam wa gaw, ndai amyu masha ni hta anhte hta grau nna n-gun ja wa ai hte e, anhte hpe e dang kau na ra ai da. Shanhte grai law htam wa na, grai n-gun ja wa ai hte da, anhte hpe e, anhte hta n-gun grau ja wa na, anhte hpe dang kau na ra ai, nga na myit tsang ai e. Dai majaw, hpa baw galaw ta? Hebre num ni hta kasha shangai shaloi, la kasha shangai yang, yawng sat kau ya na matu, shi amying htuk ai. Num kasha ni hpe shangam da nna e, la kasha rai yang, yawng sat kau ya na matu, ndai Egutu hkawhkam wa hku na shi amying htuk banda ai, ngu hpe anhte gaw mu da. Dai ni anhte Wunpawng myu sha ni kaw mung anhte la ngu ni hpe anhte shareng ai i, hpa majaw nga shi gaw amyu matut ai ni re majaw, ndai hte maren, ndai Israela masha ni mung la ngu ni gaw amyu matut mat wa i, shanhte a, dai re majaw, magrau brang ai ngu na shanhte hkam la majaw, la ni n-gun ja wa jang i, la ni law htam wa jang, Egutu hkawhkam gaw shi tsang ai, shanhte hpe gumlau wa na re ngu hpe shi tsang ai. Dai majaw, la kasha shangai jang, mahkra sat kau ya na matu, amying hpe htuk nna ai. Dai gaw e, anhte kanu kana lahkawng hpe shawng na anhte myit yu ga, dai gaw kadai re ai ta nga shaloi, shangai ai shaloi e, karum ya ai, ya na prat hku tsun nga, mun soi e, tsi shara ma lahkawng re ai. Dai yan gaw, Shipra hte e Hpua ngu ai yan rai ma ai. Shan lahkawng a lam hpe e anhte yu dat ai shaloi e, hkawhkam wa a tara dai ram du hkra ja ai, i, hkawhkam a tara ngu anhte yawng chye i, kalang mi sinna sai ga hpe e, shi gaw tuhkrawk galaw ai, sat na nga jang sat ai i. Dai majaw, shi n mai galaw ngu ai hpe e, tsep kawp n mai galaw ai. Rai timung, ndai gaw yu ai shaloi, ndai tsi shara ma lahkawng gaw, i, shangai karum lahkawng gaw, lasha shangai ai shaloi shi, shan lahkawng n sat kau ya ai, ngu ai hpe e, anhte ndai mungga kaw mu lu hku re. Pru Mat Wa laika daw kaba 1 kaji 17 kaw e, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ma ai rai nna, Egutu hkawhkam hkang da ai hku n hkan ai sha, la kasha ni hpe jahkrung da ya mu ai, ngu ai hpe anhte mu lu. Ndai ram tara ja ai hkawhkam wa a tara hpe pyi naw gaw tawt lai gwi ai gaw hpa majaw ta? Hkawhkam wa hta grau ai wa hpe e kamsham ai majaw, ndai magam mung tawt lai gwi ai, ngu ai hpe anhte ndai kaw mu da lu ai. Karai Kasang hpe hkrit hkungga ma ai rai nna, hkawhkam wa hta grau nna hkrit mai ai gaw Karai Kasang re ngu ai hpe e, shan lahkawng myit dum ai e, kamsham ai. De ai majaw, ndai ram ja ai hkawhkam wa tara hpe shan lahkawng tawt lai gwi ai, ngu ai hpe e, anhte mu mada lu ai. Dai majaw, hkawhkam wa jahkrat da tara hpe gwi gwi tawt lai ai e, la kasha ni hpe e shangam da ya, n sat kau ai. Dai hpe hkawhkam wa chye ai shaloi, shan lahkawng hpe san ai, hpa majaw na lahkawng e, ndai zawn re na, la kasha ni hpe e shangam da ya ma ta, shangam da ma ta, n sat kau a ta, ngu nna san ai shaloi, shan lahkawng hpa tsun ai ta? Hkawhkam wa hpe tsun ai i? Hebre num ni gaw da, ndai Egutu num ni hte n bung ai da, shanhte gaw grai magrau grang ma ai da. Anhte shangai karum ai ni n chyu shi yang, shanhte gaw shawng shangai kau kau rai ma ai, nga na hkawhkam wa hpe tsun ai. Dai shaloi hkawhkam wa hpa n lu galaw ai, anhte yawng chye ai. Gwi gwi hte, Karai Kasang shan lahkawng hpe dai hku tsun na atsam Karai Kasang jaw ai. Dai majaw, ndai hpe yu dat ai shaloi gaw, dai ni anhte kanu num ni a, shan lahkawng kanu rai nga ai. Dai majaw, kanu shada a tsawra myit, kanu langai a tsawra myit shan lahkawng kaw nga ai. Dai majaw, shangai wa ma hpe e gara hku na shan lahkawng sat gwi na i? Dai hpe e dai ni anhte shangun na hpa re, kaji 20 kaw e, Karai Kasang shan hpe e chyeju jaw ai, amyu law hta galu kaba wa shangun ai, Karai Kasang shan a matu dinghku shachying ya mu ai, nga na mungga kaw anhte mu da lu ai. Karai Kasang kaw na chyeju hpe e ndai kanu kana lahkawng hkam la lu ai. Anhte a matu shagrau ging ai kanu yan rai nga ai, ngu na ngai hku na hkam la lu ai hku re. Bai nna e, shagrau ging ai kanu langai gaw kadai re ai ta? Mawshe a kanu re i. Egutu hkawhkam wa hku na e, Israela amyu la kasha ni mahkra hpe sat kau na matu hkang da rai timung, Egutu masha ni grau grau na law htam wa i. Dai shaloi, shi hpa bai galaw ta, hkawhkam wa gaw, 3 ning a npu de na mahkra hpe, la kasha mahkra hpe hka de kabai sat kau na, kabai bang sat kau na matu bai hkang ai. La kasha mahkra hpe e, hka de kabai bang sat kau na matu, hkawhkam wa a tara. Ndai daram rai na yak hkak ai, ndai daram re ai, tara ja ai kata kaw e, Mawshe a kanu gaw, anhte yawng hkra chye hte maren, Mawshe hpe shata 3 tup n koi da ai. Lu hkra n koi ai e, Karai Kasang jaw ai atsam rai hte e shi Mawshe hpe shata 3 tup shi n koi da lu ai. Hpa shadu shakara hku mung n mai byin sai. Ma ndai hpe matut na makoi na matu shi hta hkra hku mung n mai byin mat sai. Dai shaloi e, shi hpe Karai Kasang jaw ai machyi machyang atsam rai gaw mauhpa re. Ndai hpe dai ni anhte kanu ni grai sharin la ging ai i? Kanu ngu ai ni hpe Karai Kasang gaw, hpa gade hpaji n chye kanu mi rai yang rai, hpa gade anya a kanu mi rai yang rai, kalang mi sara bang jan na gaw tsun ga i, mana hpe pyi naw gaw i, kanu ngu ai myit masin, machye machyang gaw Karai Kasang jaw ai ngu ai hpe anhte na ga ai. Dai majaw, kaning re kanu hpe mi rai yang rai, Karai Kasang gaw atsam jaw ai, machye machyang jaw ai, ngu ai hpe e, ndai gaw sharin la lu ai. Mawshe a kanu hpe yu shaloi gaw, shi shata masum tup shi kasha hpe e makoi da, tup shi gara hku n makoi sai. Dai shaloi shi ndai Guma ngu ai e, sumpu gaw e, langai hpe shi galaw ai na, dai gaw e, hka n shang hkra i shi, ndai gaw, atsawm sha na, namsu hte hpunnaw hpe i, dai gaw shi chya ai. Dai rai na, shi dai gaw, dai sumpu gaw e, ma, Mawshe hpe shi bang rai na, hka, mai aw sumung gaw e, sa shajawng da ai. Dai hku n shangut ai, shi a kasha kaba jan, i, numsha hpe bai sa yu shangun ai, sa lagu yu taw shangun ai. Dai shi sa shajawng da ai hka gaw, hkawhkam kasha e, hkawhkam shayi sha hka sa shin shin re sha re. Lama wa e, laga, masha kadai n sa, hkawhkam shayi sha hka n sa shin ai laga hka kaw lami, sa shajawng da lama re gaw, Mawshe hkrung yang she hkrung na e. Rai timung, shi hpe machye machyang Karai Kasang jaw da wa, dai shara kaw she sa shajawng na, dai hka kaw she ma hpe e sa shajawng da na matu, shi hpe Karai Kasang machye machyang jaw ai. Dai majaw, dai gaw e, ma hpe dai kaw sa, hka kaw sa, mai aw sumung kaw shi sa shajawng da shaloi e, hkawhkam shayi sha hka shin na matu sa wa. Dai shaloi e, dai sumpu hpe mu re shaloi hkawhkam shayi sha gaw, kata na ma grai tsawm ai e, ma shadang sha hpe ngu ai. Hkawhkam shayi sha gaw, ndai hpe yu dat ai hte e, ndai gaw Hebre kasha re ngu ai shi chye ai e. Kaning nga tim ndai ma gaw Egutu kasha n re ai e. Ndai gaw ndai hku sa shajawng da wa Hebre kasha re. Kawa nan htup tawn da n mi? Dai majaw, ya ndai gaw langai mi bai pru wa sai e. Mawshe a kanu, Karai Kasang atsam jaw ai jai lang ai hte e, kasha hpe e asak rawt na matu, Karai Kasang jai lang ai. Dai hte maren ya ndai gaw e, hkawhkam sha, hkawhkam shayi sha hpe bai anhte bai yu ai shaloi gaw, shi ndai ma hpe e, kawa hpe madun na, wa e ndai gaw Egutu kasha langai mi shajawng da nga law, ngu na tsun dat yang, ma dai gaw si na sha rai nga. Rai timung, nu, kanu ngu ai a myit masin, ma hpe mu dat hte, shi ma n lu na re, shi ma n shangai ga kun, shangai ga kun gaw, anhte htum ai ga kun n chye i. Rai timung, ndai ma hpe mu dat hte, shi kanu langai a myit masin shi dai gaw rawng ai. Ma hpe tsawra ai hte shi, ma dai hpe shi bau la mayu ai. Dai shaloi Mawshe a kana gaw lagat sa wa na e, ndai ma hpe e chyu shachyu na, masha nang n ra ai i, Hebre num n ra ai i, nga na tsun ai shaloi gaw, kabu gara, shi ndai ma hpe shi gara hku yu na, gara hku chyu shachyu na, shi shangai da ma n rai nga. Dai majaw, Mawshe a kana dai hku sa tsun ai shaloi gaw, shi kabu gara hte, e she, ra loi e, tam ya rit, nga na tsun ai shaloi, Mawshe a kana kabu gara hte e kanu hpe e ndai lam wa tsun na ni shaloi, anhte myit yu ga, gade ram kabu na i kanu langai a hkam sha lam hpe anhte bai myit dat yu ga, Mawshe a kanu sha gaw anhte ya jahkring mi myit hpe gan bang dat yu ga e. Si na kun, hkrung na kun pyi n chye ai ma i, tinang shangai shabat ai ma, dai ram yak hkak ai ahkying aten, tara ja ai ahkying aten, hkawhkam wa nan ndai ma ni hpe sat na matu amying htup tawn da ai ahkying aten kaw e, tinang a kasha majing hpe e, grai shim lum ai hku na e, tinang a lahpyen kaw chup ai lu jaw ai ngu ai, Mawshe a kanu gade myit taw na. Shi hpa n tsang ra sai, hkawhkam wa htup da tara mung n tsang ra sai, hpa majaw hkawhkam shayi sha nan ap tawn da ma rai nga i. Dai majaw, ndai ma hpe shi grai myit ngwi pyaw simsa ai hte e shi gaw chyu lu shachyu ai, shi kasha majing hpe shi chyu lu jaw ai, bau maka lu ai, shi hte myi hte rai hku na ndai ma hpe e shi bau maka lu ai. Dai gaw e, anhte sharin la na lam langai hpa baw ta? Mawshe a kanu hpa baw galaw a ta? Shi lahpyen kaw ma hpe chyu jaw let shi a Israela amyu masha ni a lam mahkra hpe dawk bang ya ai, ngu ai hpe e, anhte ndai shara kaw mu lu ai. Nang gaw hkawhkam kasha n re lu, nang gaw Israela kasha she re lu, Israela amyu masha she re lu, anhte amyu ni gaw ndai, ndai, ndai zawn re re ai. Anhte amyu sha ni gaw ya ndai zawn re ya hkap nga ga ai. Ndai zawn re mayam prat kaw anhte nga nga ga ai. Ma hpe e, chyu jaw ai, kanu gaw Israela amyu sha lam hpe e dawk bang ya ai. Mawshe kaba wa ai shaloi, shi Egutu masha n rai, Israela masha sha re. Israela a masha ni a ningbaw ningla kaba langai mi tai mat wa ai. Ndai hpe yu ai shaloi, dai ni, kanu ngu ai ni a sharin achyin ai lam, dawk bang ai lam gaw grai ahkyak nga ai, ngu ai hpe e tsun mayu hku re. Dai ni anhte Mawshe a kanu hpe anhte myit yu shaloi, grai magrau grang ai, anhte hku na shagrau ging ai kanu langai mi rai nga ai, ngu ai hpe anhte chyum ga hku na anhte mu mada lu ai hku re. Matut na e, ndai shagrau ging ai kanu gaw mi tsun sai hte maren e, Hparau a shayi sha lam hpe anhte bai mu yu ga. Hparau a shayi sha mung anhte a matu grai shagrau ging ai kanu num langai mi re ai, ngu ai hpe tsun mayu ai. Daw kaba 2 daw kaji 9 kaw e, mi anhte hti bai mawa sai. Ma chyangai ndai la wa nna, nye a matu shapan ya e, ngai nang hpe shabrai jaw na de ai, da. Ndai ma chyangai hpe la wa nna, nye a matu shapan ya rit, da, ngai nang hpe shabrai jaw na, da. Hparau shayi sha lam hpe anhte bai yu dat ai shaloi, shi ndai ma hpe shi n shangai ai, shi machyi hkam na shangai ai ma n re ai. Rai timung, kanu ngu ai tsawra myit hpe shi tup hkrak shi jaw ai. Hkawhkam wang kaw Mawshe hpe e, hkawhkam kasha langai zawn kaba wa ai Mawshe e. Hkawhkam wang kaw chye mai chye ging ai hkawhkam masha ni chye mai ai hpyen hte seng ai lam e, mahkra machye machyang, hpaji machye machyang mahkra Mawshe ndai hkawhkam wang kaw lu sharin ra, dai gaw kadai a majaw, shi a ndai kanu, bau la ai kanu, Hparau shayi sha a majaw re ngu hpe anhte myit dum ai hku re. Lama wa Hparau shayi sha, hkawhkam shayi sha, lama shi hpe n bau la ai rai yang gaw, Mawshe ndai hpaji hpe shi chye yang rai chye na ye. Ndai hkawhkam hpe shi gara hku lu la na, rai timung, ndai Hparau shayi sha a chyeju a majaw, Mawshe gaw shi ndai tsun ai, amyu hpe hkye la na matu, ram ging ai machye machyang, hpaji atsam rai mahkra hpe shi hkam la lu ai. Ndai mi dat ai shaloi, dai ni Israela amyu masha ni mayam kaw na lawt na matu, Hparau shayi sha gaw grai ahkyak ai labau shang kanu kana langai mi rai wa nga sai, ngu ai hpe dai ni anhte labau hku na anhte mu mada lu hku re. Dai majaw, kalang nang anhte yu dat ai shaloi, shangai kanu ngu ai n re sha, bau maka ai kanu ngu ai mung anhte grai ahkyak ai, ngu ai tsun mayu ai. Dai ni nkau mi kanu tai ai, nkau mi kanu n lu tai ai, rai timung, law law hpe shapan shalat wa ai kanu ni law law nga ai. Tinang a kasha majing zawn shalat wa ai kanu ni law law nga ai. Dai kanu ni hta mung anhte shagrau ging ai kanu ni law law nga ai, ngu ai hpe anhte sharin la mai ai. Dai majaw, shangai ai sha n re sha i, shangai kanu ni sha n re, dai ni shalat shapan ai kanu ni, sharin achyin ya ai, shakung shapan ai kanu ni mung, anhte a matu shagrau ging ai kanu ni law law nga ai, ngu ai hpe tsun mayu hku re. Dai majaw, anhte gaw shangai n shaprat ga ai law, n shangai shaprat ga ga ai law, ngu na kanu ni nkau mi hpa mi kaji na lam n nga ai. Karai Kasang gaw kanu ngu ai ni, num ngu mahkra hpe kanu ngu ai myit masin jaw da. Dai gaw anhte a matu shagrau ging ai lam ni re ai. Dai hpe anhte gaw mai kaja hku anhte jai lang na matu gaw, anhte kanu ni a rit re ai, ngu hpe tsun mayu hku re. Matut na mi, Mawshe a kanu hpe anhte matut na bai yu dat ai shaloi gaw, dai ni Karai Kasang hte matut mahkai ai kanu ni e, makam hta e kri dung ai kanu ni a hkam la lu ai chyeju ni gaw mau hpa re ai. Mawshe a kanu hpe yu dat ai shaloi, mi tsun ai hte maren, grai hkrit tsang ra ai aten hta e, kasha hte ni hte bai hku du nga ai, ye, kasha hpe hpa n hkrit n tsang ai sha, shi bawng maga lu ai, chyu jaw lu ai, ye, kasha hte rau lu nga ai, kasha hpe tsawra myit lu jaw ai, dai hta jan nna hpa naw lu a ta? Ni anhte hte wa sai Chyum ga hpe e. Ma langai ndai la wa na nye a matu shapan ya e da, ngai nang hpe shabrai jaw na de ai. Dai ni, kanu ni mahkra gaw Karai Kasang rau shabrai lu ni hkrai re ai. Ndai ga gaw dai ni anhte myit yu ga nga yang, Karai Kasang dai ni anhte kanu ni hpe tsun nga ai, ngu na anhte hkam la nga ai. Hpa majaw nga yang, kashu kasha gaw Yehowa jaw ai sali wunli rai nga ai, 127 hpung daw 103 kaw rau. Karai Kasang a sali wunli ni re. Dai ni, anhte langai hkrai, kashu kasha ni mahkra gaw Karai Kasang hte seng ai, Karai Kasang a kashu kasha ni re. Kanu ngu ai ni gaw, tsun nga yang, kanu kawa ngu ai shara gaw, Karai Kasang a matu ma yu ya ai ni e, ma rem ya ai ni, ni hte bai hku na e, Karai Kasang a shangun da hkrum ai ni re, ngu ai hpe, anhte kalang na ga na re e. Dai majaw, dai ni kanu ngu ai ni gaw e, kashu kasha ni hpe e anhte bau maka ai hta e, Karai Kasang gaw anhte hpe shabrai jaw ai. Shabrai jaw ai gaw majoi jaw ai n re, shapan ya yang she, Karai Kasang a lam hpe sharin ya na, makam hte ginlen ya na e, makam hta e kri dung hkra kashu kasha ni hpe sharin ya ai rai yang, Karai Kasang gaw anhte hpe shabrai jaw na re. Ndai lam gaw anhte a matu grai ahkyak nga ai, ngu ai hpe ni tsun mayu hku re e. Dai majaw, dai ni kanu ni hpe shagrau sha-a ai kanu masat nhtoi hta e, anhte kanu ni langai hkrai gaw, Karai Kasang nang hpe shatsap da ai shara gaw e, nang hpe kanu shatai sai, dai hte maren, kanu tai wa na ni, kanu n lu tai rai timung, kanu shara gaw e, tsap nna e, sharin jahpat ai, shalat shapan ai magam ni hpe galaw nga ai kanu ni mahkra gaw, anhte a matu shagrau ging ai kanu ni rai nga ga ai. Ya, shangai ai ngu hta mung, nkau mi gaw, ya, anhte kasha ni hpe shangai tawn da na matsa mawa nga kanu ni mung law law nga ai, ya, nkau mi, nang ngai machyi hkam da na shangai da ma wa mi, nga na, ya, nhtang de kasha ni hpe bai n tsun ging ai ga ni tsun hkrup ai kanu ni mung law law nga ai. Dai majaw, anhte kanu ngu ai hta anhte shagrau ging ai kanu ni tai hkra, anhte gaw shakut ra ai. Ma hpe shangai da ai hte anhte n ngu dai. Ndai ma hpe Karai Kasang a ra sharawng ai lam byin hkra, Karai Kasang a lam woi gaw galu kaba wa hkra, ndai ma gara hku shi hpe shakung shahpat na, dai gaw kanu ni a lit re ai. Karai Kasang shatsam da ai magam bungli, Karai Kasang anhte hpe shabrai jaw na, anhte hpe shangun da ai magam bungli re. Dai hpe e anhte kangka sadi dung ai hte anhte kanu ni hku na e anhte galaw sa wa ra nga ga ai. Dai ni anhte KCPC kaw mung anhte ma ni grai law wa sai i, Karai Kasang jaw ya sali wunli ni re ai. Ndai ma ni hpe anhte shalat shapan na matu, makam hta hkrit dung e shangang ya na matu, dai ni anhte amyu wunpawng sha ni a lam hpe e, amyu sha lam hpe e dawk bang ya na matu, anhte kanu ni a lit rai nga ga ai. Anhte kanu ni langai hkrai gaw, Karai Kasang jaw ya atsam rai hte e, mi Mawshe a kanu e lu ai ahkaw ahkang hpe shi n tat ai zawn, anhte mung Karai Kasang anhte hpe jaw ai ahkaw ahkang hpe n tat ai sha, ndai anhte a kashu kasha ni hpe sharin jahpat ai lam ni hta e, anhte Karai Kasang a ra sharawng ai hku na, Karai Kasang a mungga hte maren anhte matut na shalan shapan sa wa ga, grau nna e, kashu kasha ni hpe mung matut na tsun mayu ai, anhte kanu ngu ai lu ai ni mahkra gaw, kanu ngu ai ni a chyeju hpe anhte dum ging nga ga ai, dum ra nga ga ai, kanu ngu ai ni hpe hkungga lara nga ga, lara ging nga ga ai, kanu ngu ai nga a majaw anhte nga pra ni rai ga ai. Dai majaw, Ga Shagawp laika daw kaba 3 kaji 27 gaw i, chyeju hkam la ging ai ni hpe chyeju galaw lu yang, n galaw ai hku nga ai. Dai ni anhte a chyinghkai kanu ngu ni gaw anhte a matu grai chyeju dum ging ai ni i, anhte kanu chyeju ngu anhte gara hku wa de n ma ai i, gara hku mung anhte n lu tsun ai, n-gup hte tsun na mung n ma ai, tadet galaw na mung n ma ai, gara hku mung n ma ai, dai mahkra she galaw ga anhte n dang galaw ai. Rai timung, anhte dang jep ai daram anhte gaw kanu ni a chyeju ni hpe anhte galaw ra nga ga ai. Chyeju dum ging ai ni hpe chyeju galaw ging ai rai yang, n galaw ai hkum nga e, Ga Shagawp laika hta tsun da hte maren, dai ni shagrau ging ai kanu ni hpe shagrau sha-a let, matut na anhte a shawng lam hta e, chyinghkai kanu ni hpe hkungga lara hte matut na anhte kashu kasha ni galu kaba sa wa ga, kanu ni mung kashu kasha ni a matu mara aten shagu hta shaman ga tsun nna e, kashu kasha ni a galu kaba sa wa lam hpe myit mada let e, Karai Kasang kaw e galoi mung kyu hpyi manoi manat ya ai kanu ni byin tai wa du hkra matut na shagu sa wa ga, ngu na dai na kanu masat laban nhtoi mungga hpe na daram mi hte, n tim ai hku re, hkam la ni yawng a ntsa Karai Kasang a mungga chyeju tut na nga nga u ga law.